Agoeie en wolkom wer by Noardewyn Live, it muzikale doarpsplein fan Fryslân, deel 2 op dizze saterdeitejûn. Straks mei muzyk fan de Kentucky Snake Oil, rapper Noorderlicht en Ricky. En we begjinne aansens mei Ruben Bus en Jan de Vries. Noardewyn Live mei Willem de Vries. As it leven niet mear wil, knaagt de rusteloaze siel de kop derfoar. Hou de kop erfoar. Is it de nacht dy't je ferdooft, trek je je haren út je hoofd, de kop derfoar. Hou de kop erfoar. Kuil niet meisje, kyk no om dy hinne. Elkenien dy siet it, akseptear gewoan in fryn. Sien, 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 ik krij dy wol op 'e knieën, de kop erfoar, oh de kop erfoar. Dyn hoofd fol achterdocht, do hast alles al besocht, de kop derfoar, oh de kop erfoar. De rap oan nutteloaze saken, dat kinst al mar beter late, de kop erfoar, hou de kop erfoar. It maakt niet feul hoe'tsto de kont ook kearst, it kin allinne mar werke ast ook mienst watsto bewearst. Laat de losse eintsjes fare, allinne wat goed is moatst bewarje, de kop erfoar, oh de kop erfoar. Lul dy de oaren fan it hoofd, mar do bist Oostyndysk doof, de kop derfoar, hou de kop erfoar, de kop derfoar, hou de kop erfoar, de kop derfoar. Mm. Hou de kop erfoar. Een, twee, drie, vier. De swaluwtsjes singe, in swoele simmerbries docht my tinken oan myn meisje, dy't ik achterliet yn Stiens. Achterliet yn Stiens. Magnolia, myn leafste, do driifst my al te rand. Kin ik wer nei dy toe? Do bist it bêste dat ik had. It bêste dat ik had. Do flústerest sachjes op 'e wyn, hoe't se yn myn oar. Ik kom wer nei dy toe, hast my wol hân. Hast my wol hân. ik wer nei dy toe. Do bist it bêste dat ik had. It bêste dat ik had. Do bist it bêste dat ik had. It bêste dat ik had. Oh, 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 Bêste dat ik had. Do bist it bêste dat ik had. Hoe laat gaat de bus naar Stiens? Ja, de goede fersteander hie it al heard. Moai nûmer fan JJ Cale. Fertolkt troch Ruben Bus en Jan de Vries. Man, bliuw lekker sitten. Moai dat jim der binne. Ik gean even tusken jim yn eh, sitten. Jan de Vries, JJ Cale, Cale, de CD út. Ja. Cale yn it Bilts. Wannear begûn dat foar dy te libjen? Teminsten dat hiele JJ Cale ferhaal. Ja, dat, nou ja, dat beetje met mijn buurman. Die eh, organiseerde een tribute voor, eh, voor Cale. Want die vond dat er niet zoveel aandacht geweest was voor zijn versterven. En eh, daar vroeg hij mij dat ik daar een paar nummers van hem vertolken wou. Nou, en dat vond ik heel erg leuk. Want ik heb vroeger wel veel met platen met speeld van J.J. Cale en dat soort dingen. Dus ik, ik kon hem wel. En, maar ja, ja, ik denk dan wil ik dat wel in het Bilts doen. Dus toen heb ik, dat, heb ik acht nummers overzetten voor die tribute die ik dus speelde. En zo dat begon. Hoe dreech wie dat? Ik bedoel, it moat ek kloppe kwa metrum natuerlik op de muzyk. It moat ek noch in bytsje geef Biltsk wêze, tink ik, of net? En it moat ek noch in bytsje yn de sfear fan J.J. Cale wêze. Ja, nou, it wie wol in bytsje in soektocht. Lang al syn nûmers wiene net goed om dy oer te setten foar it Bilts en foar de omgeving en dat soart dingen. De tiid en leeftiid dy't te meitsjen hawwe. En, mar dat, dat ha ik wol socht. Mar ja, dy nûmers fan, fan Cale, ja, dat, it is faak minsken sizze fan, nou, dat binne simpele nûmers, weet je wel. Mar dat is net sa. It is bêst dreech om dat, om dat goed te krijen. En dat hat foaral te meitsjen mei timing. En ja, it moat ritmysk moat it, moat it kloppe en der moat rêst moat deryn sitte. En, dus dat is bêst wol in wurkje om dat even om dat goed te krijen. Ja. Hoe hasto dat hân, Ruben? Ik bedoel, spilest bas. Giest dan foar YouTube sitten of setst in plaat op fan J.J. Cale om dat hielendal út te sykjen? Nee, Jan die kwam met de nummers die al eigenlijk al aardich ôf waren. En nou ja, goed, toen moasten we de cd mixe en toen sei hy fan, nou, der moat eigenlijk wat mear ynstrumintenboel by. Nou ja, echte drums en nou ja, bijvoorbeeld in, nou ja, ik ha wat mettocht, metdrumd op 'e cd. Ik ha noch wat toetsen tafoege en wat aparte ynstruminten. Ja, wat it foar sommige nûmers wol wat spesjaler wurdt. Ja, goed, Jan hat it úteinlik al allegear úttocht. Dus ik ha, ik ha him gewoan nou, holpen mei de echtere, wat meardere ynstruminten. Dat is dan it maakproses. Jan, we ha in tiidsje ferlyn al in oere opnaam foar de radio. Dat kinne je trouwens ek wer werom uh, harkje op ús site omropfryslan.nl op de podcast pagina fan de Omrop. Want uh, ha we in ien op ien petear, want dêr ha we in hiel lang ferhaal holden oer it regeljen fan de rjochten. Even yn it koart, dat hat dy in protte tiid koste. Ja, dat was 3/4 jaar ben ik der mei oan de gang west, denk ik. Ja, dat is in ferhaal op sich wurden. Ja. Wol in jier, folgens my, mei alles met al. Ja, dat wie in hiel, hiel gedoe. Want dan moast foar al dy nûmers moast tastimming hawwe fan de, de rechthebbende, de, de platenmaatskippij. En dat hie ik fan tefoaren natuerlik net útsocht. Mar ik hie 14 nûmers selektearre en dy wiene oer 7, 8 maatskippijen ferdield. En ik moast by elk moast dus tastimming oanfreegje. Nou, dat, is, dat falt dan net mei. Om kontakt mei te krijen en dan reagearje se net. En, dus dat wie in hiele, hiele tastân. Of, de, of it is per nûmer ek noch ferdield. Hè, dat 25 by dy recht hawwe en 75 by dy. Moast beide dus oanfreegje en de iene wol net earder jaan dan de oare. En, nou, dus ja, dat hat in steatsje. Cale, de CD, hy is wol klear en hy is út, hè? Seker witte, hy is út en ferkrijber. En ik krij hiele leuke reaksjes op, dus ja, superleuk. Welk nûmer gean we no dwaan? Cocaïne, cocaïne. Is dat yn it Bilts ek itselde gewoan? Ja, cocaïne wurdt dat yn it Bilts, ja. Ja. Dus heftich, hè? Ruben Bus en Jan de Vries. Bilts en J.J. Cale. 1, 2, 3, 4. Zit al lekker in die vel, flirt dan niet met die del, cocaïne. Luist ook kapot in de geut, die hele leven verneukt, cocaïne. Ze liegt niet, ze liegt niet, ze liegt niet, cocaïne. Is het zicht lieke min, trap dan de gas nog maar eens in met cocaïne. En bist ook klaar met het gezeur, maar de moest nog even deur, cocaïne. Ze liegt niet, ze liegt niet, ze liegt niet, cocaïne. Cocaïne, cocaïne. Het is crackbenzine, ah, ah, ah. Cocaïne, cocaïne. Oh, yeah. Ze staan een berg met malheur, gaan er dan maar onder deur met cocaïne. Maar moest die al goed bezinnen, de zuster nooit niet van winnen van cocaïne. Ze liegt niet, ze liegt niet, ze liegt niet, cocaïne. Oh, cocaïne. Het is crackbenzine. Oh, cocaïne. De zuster nooit niet van winnen. Maar cocaïne. De zoist me dit, de zoist me dat, werd het opstaan, ja, dimmy wat. De zoist dat van mij huis, de ik aan plat, liegen, liegen, liegen. De liest me hangen, hangen aan een pool. De zoist dat van mijn huis, maar nooit de stuut met die kloor. Het straalt hij de ogen nu, de hoop is van dat soort. Liegen, liegen, liegen. Zeg eens meisje, waarom Ferdoest al myn tiid, as geet it dy in kik, asto te my liichst. Ik sien it yn dyn ogen, asto my bedriichst. Lige, lige, lige. It is niet so't je denke. Nee, maklik het se it niet. Laat dy der niet yn ferdrinke. It is mar krekt hoe'tst it siest. Geef har dyn leafde. Sa dreech is dat niet. Want do moatst witte, it is it gefoelige type. Laat har niet ferrekke, mar seg datst fan har hâldst. En do silst ûntdekke dat sy dy fertrout. Behannel har met leafde, sa dreech is dat niet. Want der is niks moaier as it gefoelige type. Sy wurdt so iensum fan dat wachten op dy. En do bist de enige, der stean gjin tien op in rij. Nee, it is niet so't je denke. Nee, maklik het se it niet. Want do moatst witte, it is it gefoelige type. Moaie, noflike muzyk. Jawol, it orizjineel komt fan J.J. Cale, mar no útfierd troch Jan de Vries en Ruben Bus. Muzyk om eh, wat letter op 'e jûn miskien te draaien of as je ergens âlde Bildtsyl of dy hoeken yn de auto sitte, dan is dit soart muzyk Jan de Vries wol lekker. Hè? Net al te bot en net al te stressfol. Hè? Nee, in bytsje rêstich, relaxed, laid back, hè, neame se dat. Ja. Is dat wat dy ek oansprekt yn de muzyk fan J.J. Cale? Ja, dat is tink ik wol syn grutste punt wat yn it each springt. Dat hy dy rêst wit te bewarjen yn de muzyk. En ja, dat jout in bepaalde sfear. En in bepaalde ûnfoarspelberheid hat hy deryn. Dat hy dingen krekt even anders doet dan yn normaal blues ritmes, ik sizze. Dus dat is syn foardiel, fyn ik. De lêste kear dat hy in hit skoard hat is alwer in tiidsje ferlyn, mar oare wurden, de jonge generaasje sille tink ik net faak oer JJ Cale begjinne. Hoe wiene de reaksjes oant no ta en by it publyk? Moatst it noch faak útlizze wa't JJ Cale is of falt dat ta? Nou, dat doe ik sowieso wel. Ik, by optreden dan ha ik wol in ferhaal derby, hoe't it hielendal ûntstien is en ek wol wat over Cale sels en sa. Dus dat fyn ik wol leuk om dêr wat oer te fertellen. It publyk wat ik ha, dat kent natuerlik JJ Cale faak wol. En we wiene lêsten ek yn Sneek en Lawinski in prachtich optreden hat. En dan siest dat toch dat der JJ Cale fans binne fan út de Achterhoek en alles waarden der spesjaal kommen om dêr nei te kieken. Dus dat fûn ik wol hiel bysûnder. Der wiene hiel folle minsken dy't ik net ken en dy't spesjaal foar JJ Cale kamen. Hoe bysûnder wie it datst op in gegeven momint in mail krigest fan de famylje en it management fan dy man, want hy libbet sels net mear. Nee. Dat se it wol hiel moai fûnen datsto it yn it Bilts dien hast. Do hast echt direkt kontakt hân mei de famylje, hè? Ja, no, met de familie ha ik net direkt kontakt hân, mar fia de manager, Mike Kappes. En dy hat hy doe belle. En dêr ha ik letter ha ik dêr ek mei mail. Ik ha der no resintlik noch wer kontakt mei hân. Ik ha him ek in CD stjoerd. En fûn hy hartstikke moai. En ja, ik moat no wat byldmateriaal by in nûmer meitsje, sadat it op Facebook kin. En dan geane se der yts fan pleatsen wer. Dus ja, dat wie doe hiel bysûnder. Ja, mar hast noch kontakt mei dus? Ja, noch steeds. En ik, ek Christine, syn frou, dy, no, dy sil ik ek noch ien hinne stjoere. Ha ik it adres fan krigen. Dus no, bin benijd. Net dat dy dêr wat mei sil, mar ja, it idee is leuk om dat te dwaan. Je wit mar noait. Ja. Ja, je wit noait. En, no, net om dêr, nee, dogge we dat net om dêr yts mei te berikken of dat soart dingen, mar ik fyn it gewoan leuk dat, ja, yn Bilts, dat is dochs wol bysûnder. Dus dan, ik tink, no, ik stjoer it op en dan miskien set se him yn de kast en klear. Jan, Jan de Vries, dankjewol. Ek Ruben Bus natuerlik mei dyn muzikale kompaan. Sukses. Komt der noch in diel 2, tinkst? Of, Nee, dit, net dit fan, weer? fan JJ Cale nûmers of dat soart dingen. Dan bin ik gewoan Jan de Vries nûmers. Ja, dan ha ik wat minder gedonder mei it regelen. Kin ik my foarstelle. Ja. Dankjewol, joh. Graach dien. Moaie muzyk dus. CD is út trouwens. Cale, K-E-E-L, op syn Bilts skreaun. En ik hoopje Jan de Vries ek wer mei eigen nûmers hjir wer yn de studio te ûntfangen. Wy geane troch mei in hiel oar soart muzyk. It is wat mear up-tempo. Americana, country, bluegrass, alles sit deryn. Se sille op tour mei Chris Jagger, ja, de broer fan. Mar wy ha se no yn de studio. Dit binne de Kentucky Snake Oil. A one, two, three. I hear a train a coming, it's rolling around the bend. And I ain't seen the sunshine since I don't know when. I'm stuck in Folsom Prison, and time keeps dragging on. But that train keeps a rolling on down to San Antone. When I was just a baby, my mama told me, son, always be a good boy and don't ever play with guns. Well, I shot a man in Reno just to watch him die. When I hear that whistle blowing, I hang my head and cry. I bet there's rich folks eating in a fancy dining car. They're probably drinking coffee and smoking big cigars. Well, I know I had it coming. I know I can't be free. But those people keep moving, and that's what tortures me. Well, if they freed me from this prison, if that railroad train was mine, I bet I'd move it on a little farther down the line, far from Folsom Prison. That's where I want to stay. And I let that lonesome whistle blow my blues away. I hear the crying of the hungry in the deserts where they're wandering. Hear them crying out for heaven's own benevolence upon them. Hear destructive power prevailing. I hear fools falsely hailing to the crooked wits of tyrants when they come. I hear them all, I hear them all, I hear them all. I hear the sounds of tearing pages and the roar of burning paper. All the crimes and acquisitions turn to air and ash and vapor, and the rattle of the shackles far beyond emancipators, and the loneliest who gather in their stalls. I hear them all, I hear them all, I hear them all. So while you sit and whistle Dixie with your money and your power, I can hear the flowers a growing in the rubble of the towers. I hear leaders quit their lying. I hear babies quit their crying. I hear soldiers quit their dying, one and all. I hear them all, I hear them all, I hear them all. I hear the tender words from Zion. I hear Noah's waterfall. Hear the gentle lamb of Judah sleeping at the feet of Buddha. And the prophets from Elijah to the old Paiute Bavaka take their places at the table when they're called. I hear them all, I hear them all, I hear them all. I hear them all, I hear them all, I hear them all. I hear them all, I hear them all, I hear them all. Ja, ik ben wel heel erg happy van. Wander, Mario, Douwe, Sebastian met z'n fjouweren dus. De Kentucky Snake Oil. Hey, voort maar even hoe die naam. Waar komt die wij eigenlijk? Ja, Kentucky, dat is de bluegrass staat, hè? Dus ja, wij spelen hier bluegrass, country, Amerikaanse folk. En ja, de Snake Oil, die is van die medicine shows, die gingen het hele land terug, maar een huifkar, entertainment erbij. Hier heeft een potje Snake Oil en dat is het medicijntje en alles. En dat wie gewoon water met wat mineralen erin of zo. Beetje het wietolie van toen. Ja, een beetje wel, ja. Ja. En dus ja, hè, wij houden natuurlijk wel van de bluegrass. Maar ja, we blue ik een stel Friezen die het spelen. We zijn net echt Amerikaan. Dus ergens is het ik een beetje nepperij. Krijg ze de snake oil. Weet voor duidelijk dat je een mix maatje woont van die stijl en net alleen bijvoorbeeld voor de bluegrass of alleen maar de country dwaan woont? Ja, klopt. We wonen het vrij breed houden. Dat is de, nou, ik een breed publiek aanspreken kinst. Er ben ik al een soort bands die het echt puur voor de bluegrass gaan. En wij dachten van, nou, wij gooien er nog wat oren bij. Want er even naar de kaart van je noemers. Kom je hem dan met zijn fjouweren dan mee oen en maak je hem dan vervolgens een keuze welke je hem dwaan gaan? Hoe werkt dat bij hem? Ja, dat, eigenlijk met elkaar. We sturen elkaar, dat kan makkelijk tegenwoordig, hè? Linkjes sturen, mooie YouTube-nummers. En dan soms zegt iemand, ja, maar ik ken nog een veel mooiere versie ervan. En nou, zo ga je met elkaar wat grasduinen tot je een mooie versie van een nummer hebt en dan ga je ermee bezig. En soms blijft het heel dicht bij het origineel. En soms is it helemaal onherkenbaar. En bewurkje him dan de nûmers ek noch? Of probearje se eigenlik sa orizjineel mooglik te spyljen? Nou, dat kan dus allebei. Hè. Soms is het mooi, daar leer je heel veel van om het echt heel strak na te spelen. En het is vaak ook heel mooi gedaan, hè, dat je zegt van wauw. En soms is het dat je zegt, daar ga je ermee bezig. En dan zeg je, ja, maar ik wil dit en dat anders en zus en zo. Het hangt ook van de instrumentatie af natuurlijk. We komen allemaal uit een andere muzikale hoek. En we geven onze eigen twist. Ik vind het mooie muziek. Mooi om te binnen. Kentucky Snake Oil. Begon al een beetje met Douwe Dijkstra. Ja, hoi. Mooie snor heeft hij, jong. Wat zei je Is dan? ik nee, ik denk de snor. De snor. Ja, ik heb hem erop geplakt. En bedankt. Helemaal nee. Goed. Ja. Maar doe ik met het idee, ik wil een leuke groep met, ja, Amerikanen, wat zijn al, hè, country en bluegrass bij elkaar organiseren, uitnodigen. Ja, vooral de Amerikanen, of de American Roots music, zeg maar, dus dat we net echt in een hokje duwd worden van dat, nou ja, met alle respect, alleen maar op country muziek, nou, dat is op dat soort festivals zit, wat maar. Nee, van zo breed mogelijk. En nou ja, daar trof dus, ja, dan krijg je een mooi palet van muziek wat we dus nou op plank brengen. Dat gaat heel goed. En op tournee met Chris Jagger, de broer van Mick Jagger van de Rolling Stones. Jim, met hem Jim noemers dwaan of bent zijn noemers die Jim Spieling in? Nou, hij is zijn broer vregen, maar Die is even drok, hè? Dat hoort net. Nee. Ah, komt dan mooi. Ja, dat is heel flauw. Maar nee, dus je maakt echt ontzettend leuke muziek en maar hele goede teksten steeds, maar dus net voor de hand liggend. En maar ik wil de nummers van Zydeco en dergelijke, dat speelt al jezelf. En we hebben het leuk stuk of 8 nieuwe nummers van hem, dat we dus in het repertoire stoppen, wat we met hem doen. En die doet een aantal nummers solo. En zij hebben een heel mooi programma in elkaar sleutel van zo'n goed 2 keer 44 minuten. Prachtig, man. Ik ga nog even naar het vierde bandlid, On the Fiddle. Ja, dag Willem. Is dit in gedroomde muziek? Hoort je van me? Er komt een beetje de folkhoeken bij, hè? Ja, dat klopt. Ja, ik denk dat de meeste mensen me wel kennen van de folkmuziek. Maar dit past hier ook wel. Jawel, ja. Wat ik wil spelen is ik wil vrij breed. Dus dan vandaar dat ik hier dit ik wel doch, ja. Welk nummer gaan we doen, door? We gaan nou in Hell I Will Be in Good Company doen. Van de South. Death South. Kentucky Snake Oil. Disgusted by her, push of a little bruised and battered. Oh Lord, I don't know when I'm home to you. My life's a bit more colder. Dead wife is what I told her. Brass knife sinks into my shoulder. Oh baby, don't know what I'm going to do. I see my redhead mess bed, tear shed, queen be my squeeze. The stage it smells, tells, hells, bells, misspells, knocks me on my knees. It didn't hurt, flirt, blood, squirt, stuff, churt, hang me on a tree. After I count down 3 rounds in hell, I'll be in good company. I squeeze. The stage it smells, tells, hells, bells, misspells, knocks me on my knees. It didn't hurt, flirt, blood, squirt, stuff, churn, hang me on a tree. After I count down three rounds in hell, I'll be in good company. In hell, I'll be in good company. In hell, I'll be in good company. Carrie, darling, Carrie, Carrie Brown, I cry. If I can't marry Carrie Brown, believe I'd rather die. Believe I'd rather die, boys, believe I'd rather die. The first time I saw Carrie Brown, she was so young and fair. A voice like spring rain falling down and sunlight in her hair. I'd never seen her face before, so I asked all around. They said her daddy owns a grocery store and she lives in Bristol town. Carrie, darling, Carrie, Carrie Brown, I cry. If I can't marry Carrie Brown, believe I'd rather die. Believe I'd rather die, boys, believe I'd rather die. I laid my last $10 down, though I didn't need a thing. Just to touch sweet Carrie Brown when she handed me my change. I hung around till closing time. I scarce believed my eyes. My darling walking arm in arm with a boy named Billy Wise. Carrie, darling, Carrie, Carrie Brown, I cry. If I can't marry Carrie Brown, believe I'd rather die. Believe I'd rather die, boys, believe I'd rather die. I walked around in Bristol town, a better broken man, a heart that pined for Carrie Brown, and a pistol in my hand. We met again on State Street, poor Billy Wise and me. I shot him in Virginia, and he died in Tennessee. Carrie, darling, Carrie, Carrie Brown, I cry. If I can't marry Carrie Brown, believe I'd rather die. Believe I'd rather die, boys, believe I'd rather die. jail, and all I do is cry because the jury found me guilty, and the judge says I must die. I'm just a poor young mountain boy, ain't never been to town, but I've come to ruination for the love of Carrie Brown. Carrie, darling, Carrie, Carrie Brown, I cry. If I can't marry Carrie Brown, believe I'd rather die. Believe I'd rather die, boys, believe I'd rather die. Weep for yourself, a man, you'll never be what is in your heart. Weep, little lion man, you're not as brave as you were at the start. Rate yourself and rake yourself, take all the courage you have left. Waste it on fixing all the problems that you made in your own head. And it was not your fault but mine. And it was your heart on the line. I really fucked it up this time, didn't I, my dear? Didn't I, my dear? Tremble for yourself, my man. You know that you have seen it all before. Tremble, little lion man. You'll never settle any of your scores. Your grace is wasted in your face. Your boldness stands alone among the wreck. Now learn from your mother, or else spend your days biting your own neck. And it was not your fault but mine. And it was your heart on the line. I really fucked it up this time, didn't I, my dear? And it was not your fault but mine. And it was your heart on the line. I really fucked it up this time, didn't I, my dear? Didn't I, my dear? mine. And it was your heart on the line. I really fucked it up this time. Didn't I, my dear? Didn't I, my dear? Kentucky Snake Oil. Alleen de titel en de naam van de band vind ik al geweldig. Twee leden zitten nog even op de gouden bank hier. Mario en Douwe. Dank u wel voor het mooie optreden. Ik vreemd me heel dom, hè, maar ze is nog ik vaak van western en dat soort films of, ne of juist net, Mario? Ik zocht alles. Dus ik westerns. Ja, Ja, maar ik heb even Ennio Morricone van kom. Hij heeft vaak dat soort liedse grapjes in die muziek, of net? Inderdaad. Even een stukje van de verske. Meestal doen we even een quiz naar de tijd. Wie weet uit welke film dit komt. En die krijgt dan een bonuspunt. Nou, dan gaan die meesten ik wel blij naar huis. Een soort huiskindervraag. Ja. Ja. We hinten al een beetje hoor. Douwe, de geesthalling van zo'n set. Wisselt dat per optreden? Dat je merkt naar de locatie sjoggen, welke nummers zit je hem spieling in? Of is dat een beetje standaard wat je hem doet? In principe wel een beetje standaard, ja. Wat ik zei, zo de ene keer dan speelt het maar een uur en de andere keer, oh sorry, de andere keer dan is het 2 keer 44 minuten. Ja, dan, en dan zoals naar het publiek van, nou, we staan we inderdaad, hè, staan we in de sterke, maar echt mensen van, nou, oké, die zitten echt te luisteren, luisterpubliek. Of is het feestpubliek? Want morgen is er bijvoorbeeld een groot festival in Volkende Grup, ergens bij Schonebeek, Nieuw Schonebeek, ergens achter Emmen, whatever. Noordwest, maar dan hebben we echt een feestset meer, zeg maar. Dus voetjes van de vloer. Dus dat kunnen we hopelijk binnenkort ik weer dan, na de 24e. En ongelooflijk populaire muziek dit, hè? Ik bedoel, dit is eigenlijk voor alle leeftijden, hè? Nou ja, het is op zich heel populair, want ja, het begon een beetje met Ilse de Lange, Welen, we kennen ze al, je, Douwe Bob en zo, en Danny Vero en natuurlijk, en de Bluegrass Boogeyman. Dus op dit moment is het hele Amerikanen scene en de Bluegrass scene is eigenlijk wel heel populair inderdaad. Dus ja, daar leef je wel mooi op mij in. Ja, dat is zo. Is er een voordeel, Mario, dat je hem net in één hokje te plaatsen binnen, maar meerdere hokjes? Ik denk het wel, ja. Dan kunnen we ook op, nou ja, we binnen breed inzetbaar op verschillende soorten feestjes. Dus ja. En wel los. Zeker. Ja, ja. Raar, hè? Dan met de Q R-codes en weet ik al helemaal net. Maar je kan nou wel lekker spelen dus. Precies, ja. En hopen dat het alle gauw weer steeds een beetje normaler wordt. Komt vast wel weer goed. Tof dat je hem er wint. Maar je fjouwen trouwens, Kentucky Snake Oil. Dank u wel. Ja, niet. En van de Americana, de Bluegrass, geef je ook naar rap. Jawel, hip-hop. En ja, een jongen die ik nog net koer, maar hij komt uit Friesland bij. Mak hem om correct te wezen. Dit is Noorderlicht. Da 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 da. Da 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 da. Wow. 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 Da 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 da. Da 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 da. Wow. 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 Ik weet niet meer waar ik het moet gaan zoeken voor de better life. Ik neem genoegen met een beetje, want ik wil gewoon gelukkig zijn. Dikke bakken, mooie spullen, dat is niet het juiste medicijn. Ja, ik zal lachen als laatst, want we zien wel wie er overblijft. Werken is de levenslange levensles en levensechte arbeid is iets wat je naar beneden trekt. Hou je bek, je denkt het te gaan maken omdat je eventjes famous bent. Ik geef je slechts een maandje, ja, voordat je weer vergeten bent. Je zet jezelf voor lul, maar je voelt je nu ineens een man. Ik snap niet wat we volgen, maar ze noemen het een influence. Ja, ze noemen het een influence. Ja, ze noemen het een influence. Wow. Ja, ze noemen het een influence. Wow. Ja, ze noemen het een influence. Ik wil niet alles van je zien, maar toch volg ik je op Instagram. Ik zie je nooit, toch heb ik het gevoel dat ik je beter ken. Wel makkelijk voor aandacht als je zelf wat onzeker bent. Ik kan het wel begrijpen, zeg gewoon wat je beleeft en denkt. Want online in D M's is geen emotie voor de medemens, nee. Is geen emotie voor de medemens. Dus zeg gewoon wat je beleeft en denkt. Is geen emotie voor de medemens. Ik weet niet meer waar ik het moet gaan zoeken voor de better life. Ik neem genoegen met een beetje, want ik wil gewoon gelukkig zijn. Wow. Die dikke bakken, mooie spullen, dat is niet het juiste medicijn. Wow. En ik zal lachen als laatst, want we zien wel wie er overblijft. Wow. Ik rijd rond in een oude cabriolet. Ik kijk alleen nog naar de sterren en let niet op de weg. Ik hou mijn handen door het haar, want ik heb last van stress. Ik maak me veel te druk om jou, want je bent bij me weg. Je gooit het roet in het eten van een ander. Het ligt alleen maar aan een ander, omdat je houding niet verandert. Trekt je schouders op voor alles. Hallo, je bent niet alleen. Draai er niet omheen zoals de aarde om de zon. Het is al weken zo, maanden zo, jaren zo. Het is dezelfde move, zelfde dans, zelfde show. Begrijp me niet verkeerd als ik het goed bedoel. Maar het zal beter zijn als jij er iets mee zal doen. Ik rijd rond in een oude cabriolet. Ik kijk alleen nog naar de sterren en let niet op de weg. Ik hou mijn handen door het haar, want ik heb last van stress. Ik maak me veel te druk om jou, want je bent bij me weg. Kilometer na kilometer door. De route onbepaald, maar waar doe ik het nog voor? Ik kan wel blijven praten, er is niemand die me hoort. Tijd nodig voor mezelf en hier is niemand die me stoort. Hallo, nu ben ik alleen. Ik draai er weer omheen zoals de aarde om de zon. Het is al weken zo, maanden zo, jaren zo. Het is dezelfde move, zelfde dans, zelfde show. En elke keer als ik het probeer, gaat het mis. Het is wel prima zo, ik laat het voor wat het is. Ik rijd rond in een oude cabriolet. Ik kijk alleen nog naar de sterren en let niet op de weg. Ik rijd rond in een oude cabriolet. Ik kijk alleen nog naar de sterren en let niet op de weg. Ik zie, ik zie wat jij niet ziet. Wat jij niet ziet, maar ik geloof mijn ogen niet. Mijn ogen niet. Ik zie, ik zie wat jij niet ziet. Wat jij niet ziet, ik zie, ik zie wat jij niet ziet. Maar jij ziet niet hetzelfde. Hey, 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 jij hebt ook geen idee hoeveel staal jij hebt. Maar geloof mij, babe, als je naast me loopt, word ik helemaal kwijt. Ik weet ook niet hoe, maar ik sla op leef. Hey, keer op keer hetzelfde, je verblindt me als een dure steen. Als een dure steen, als een dure steen. Ik kan het bijna niet geloven, maar je doet iets met me in mijn brain. Fucked up in mijn brain, fuck up met mijn brain. Zij heeft die diamanten ogen en ze glinstert op elk feest. Glinstert overal, glinstert overal. Alle mannen vallen voor de, maar ze valt niet op portemonnee. Ze valt niet voor die money, valt niet voor die money, nee. Hey, ik zie wat ik zie, ik weet wat ik zoek. Ik heb de vibes en zij heeft de looks. Ik zet alles op alles, maar niks is genoeg. En zij ziet never nooit hetzelfde als dat ik dat doe. Ik zie, ik zie wat jij niet ziet. Wat jij niet ziet, maar ik geloof mijn ogen niet. Mijn ogen niet. Ik zie, ik zie wat jij niet ziet. Wat jij niet ziet, ik zie, ik zie wat jij niet ziet. Maar jij ziet niet hetzelfde. Ik zie, ik zie wat jij niet ziet. Zoveel aandacht, maar het boeit je niet. Play hard to get en ik word verliefd. Het is en blijft een fucking liefdeslied. Zo'n vrouw, zo'n flair, zo'n stijl. Waar ik van hou, je weet precies wat je met me doet. Ik word knettergek, baby, kappen nou. Nee, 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 jij hebt ook geen idee hoeveel staal jij hebt. Maar geloof mij, babe, als je naast me loopt, word ik helemaal kwijt. Ik weet ook niet hoe, maar ik sla op leef. Ik zie, ik zie wat jij niet ziet. Ik zie, ik zie wat jij niet ziet. Ja, ze maakt hier toch maar even weer een mooie muzikale reis hoort. Van J.J. Cale in het Bills, dat de Amerikanen en de Bluegrass van de Kentucky Snake Oil. En zo komen we samen bij een rapper uit Makkum, wie het net, Adriaan, of net? Klopt, ja, Makkum, ja. Ja. Ontwetter. En neist dy sit Huub, want dat is dyn, mar ik sis de beatmaker. Produsearst do eigentlik de muzyk dy't jim brûke of net? Hoe sit dat eigentlik? Ja, dat klopt. Ik produsear foar Adriaan de beats. En, Altyd al trouwens, fêst? Ja, eigenlijk wel vast. Maar ik geef hem wel de ruimte om ook met andere artiesten als hij wil samen te werken. Maar wij doen het wel samen. Ja. Noorderlicht, Yes. mei in G, want der is yn Fryslân ek noch in rap act dy hjit Noorderlicht mei CH. Klopt, ja, ja. Kenne jim dy jonges trouwens of net? Ja, ik ken se wol, tuurlijk. Kinst net misse nou. Dat is, hun docht ek hartstikke leuk. Hartstikke moaie muzyk wat se ek meitsje. Wat in En, grappich tafal, joh. Ja, ja, dat wol. Ja. En wy hiene namme al betocht foardat überhaupt wy noch fan hun wisten. Dus ja, sa giet dat dan. Ja, en dan publisearst dy nûmers en dy clips en dan kinst eigentlik ek net wer werom, tink ik. Hè? Nou, sjoch, de namme feranderje, dat fyn ik nochal lestich. Want ik ha nou soiets fan, it giet nou, ik bin nou goed bezich foar mysels en ik fyn it leuk om te dwaan, dus ik wol der ek net fan ôfstappe nou. Dan hast wer in oare namme, dan wit niemand it mear. Dus dan komst ek nergens, nou. Ik moat sizze, muzyk klinkt goed, goed produsearre, clips binne ek hartstikke moai trouwens, sear profesjoneel wat Dankjewol, my dankjewol. oanbelanget. Wêr is it allegear begûn? Want ik bedoel, dêr begjinst net mei. Nou, dat is grappich dat der noch frege wurdt. Want ik ha hjir froeger ek al in kear stien as gitarist yn in band. Ja. Welke? Defect, froeger. Wy hiene in bandcontest wûn, toen ha we hjir ek al stien. Dus dat is wol grappich om nou wer werom te wêzen, mar dan mei myn eigen muzyk. Bist altyd wolkom. Ja, dat is moai om te witten. Nee, mar ynderdaad is foar my begûn omdat ik echt foar mysels muzyk woe meitsje. Ik fûn it leuk om yn in coverband te spyljen, mar ik hie nou echt wol soiets fan, ja, lit nou mar, lit ik nou myn eigen materiaal mar skriuwe. En En toen, de hip-hop en rap spruts dy op dat momint mear oan? Ja, dat is mear it sjenre wêr't ik my goed by fiel en wat ik ek graach doch. Want dan kin ik gewoan myn eigen kwyt. Dus dan dogge we dat. Dat fine we leuk. Ja. Ingelsk, Frysk, Nederlânsk. Bist dêr no noch mei bezich welke keuzes makkest, welke taal ast dêrfoar brûke wolst? Nee, it is echt wol spesifyk Nederlânsk op it momint. Ja. Ja, en Ja. dat wie gewoan klear, Ja, dat mar moast sa. sjoch, de taal wêryn ik denk, sa gie ik dan ek myn teksten skriuwe. Dus dat is Nederlânsk, ja. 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 Hoe is dat mei dy begûn? Komst do ek út it bandjeskultuer wei, Huub? Ik ben zelf begonnen een jaartje of 14. Eerst gewoon in een programmaatje met alleen maar loopjes. Toen dacht ik, ja, ik wil mijn eigen melodieën maken, mijn eigen claps, snares, noem het maar op, alles erin gooien. Maar wel puur elektronisch dus, echt met de Ja, computer. ja, klopt. En daar is het begonnen en zodoende zijn wij ooit in aanraking gekomen. En ja, hebben dat, hebben onze muzikale breinen samengevoegd en zo zijn we lekker bezig. Ja, wat produceert ze nog voor oren, meestal ik nog? Ja, dit jaar ben ik ook begonnen met andere artiesten samen te werken. En al een paar tracks ook klaar. En die gaan ook binnenkort, als het goed is, de lucht in. Dus ja. Produceerst du alleen? Of giest du bijvoorbeeld ik mij en Adriaan mee om ergens te DJ'en bijvoorbeeld? Of is het puur thuis productie? Ja, dat is, eerst deden wij ook samen Noorderlicht. Deed ik ook als artiest meedoen. Nou, ik heb daar vanaf gezien, want ik wil echt, echt bezig met muziek. Dus nu is het podium voor Adriaan. Lekker pielen aan knopjes en Precies, ja. soundjes. Ja, ja, Ja. ik snap dat heel goed. Ja, ambities genoeg, denk ik. Als ik die clips zag en de muziek zou horen, dan denk ik, nou, die gaat niet voor het dorpsfeest in Makkum. Nee, de ambities ben grut en dat moet ik. En daar doe ik het dus best voor. Maar het is gewoon bezig blijven en gewoon lekker muziek schreeuwen. En het wordt steeds mooier, het wordt steeds beter en steeds makkelijker ik. Hè, er wordt steeds meer artiest, lik het zo zitten. En dan wil straks niet grote podiums pakken. Dat is wel het plan. Hoe vervelend wie dat in de wachtkamer ziest? Want je had natuurlijk oorlog, hier had alles stilstaan. Je bent natuurlijk van de generatie dat een hele grote online gebeurt. Van Spotify en clips op YouTube, dat snap ik. Maar op een gegeven moment was het echt op dat podium staan. En dat wie dat natuurlijk net oor aan oor hier. Nee, dat is ik wel zo. Maar ik heb wel voor mezelf zo in die tijd heb me ik rond te geven om gewoon bezig te gaan om een nummers klaar te maken en gewoon echt een product uit te zetten. Zodat voor als het weer hier op een giet, kunnen we natuurlijk direct het podium op. Maar nou is het wel zo fier dat ik echt zoiets heb van, nou, laat nou ik maar het podium weer gebeuren, want hoe is Blue daarin hing je? Dat moet ik net hebben. Treedt altijd solo op? Of hast du daar danseressen bij, of jongeressen, of backing vocals op een of andere manier? Nou, in de toekomst lijkt me danseressen erbij, lijkt me altijd wel leuk natuurlijk. Van de show, Maar, hè? Ja. ja, ja, ja. Nee, nee, nee. Ik heb het nou momenteel gewoon single en dan gewoon maar een DJ erachter. Hè, misschien in de toekomst kunnen we wel MC bij of wat dan ik, maar dat moeten we dan wel nog even zien. Releases, komen dat iets? Ik wil van de winter een EP releasen, daar ben ik mee bezig. Ik heb er nog geen namen voor, maar ik zou zeggen, ik ga het volgen en er zitten een hele soort nummers in die echt heel vet worden. En de laatste single is correct uit natuurlijk. De laatste single is correct uit. Diamant Ogen, ga hem zeker kijken, ga hem zeker kijken. Tot de volgende keer. Helemaal goed, dankjewel. Noorderlicht, mei in G. Sjoch it foaral even op YouTube of natuerlik op Spotify mei de streaming. Geweldich goede rapmuzyk. Judith Fryslân wei. En ik hoop dat we mear fan hun hearre. We gean nei in âld-gediende. Dat sis ik mei in hiel soad respekt, want hy hat in absolute klassiker op syn namme. Genot! Mar hy docht noch folle mear, ek seker muzikaal. Dit is Ricky. Vrijdagmiddag om een uur of vijf, mijn werk dat had ik deen. Pine en een stieve nek, ik was fel overbeen. Met de benen waren ik al een beurel halen, wat zal ik nou eens heen? Naar de stad waar het gezellig is, in een mooi café. Ik zeg schudden, schudden, schudden met die kont. Schud het zaakje heen en weer met je rode mond. Hashtag ik koek, wees niet zo kwaad, met jou wil ik wat lol. Ik ben een beetje gek op tij en breng mijn hoofd op hol. Ik zeg schudden, schudden, vind me uit de naad. Skiet maar op, is gezellig ze, anders is te laat. Ik zeg schudden, schudden, schudden met die kont. Schud het zaakje heen en weer met je rode mond. Het zee. Plakken, plakken. Hey. Lekker, lekker. Ja, ja. Schudden. Lekker apparaat. Hey. Ah, yeah. Hey. Chateau Migren of een potje bier, geef mij een stuk of twee. Een mokkeltje zat aan de bar, die zat daar heel alleen. Ze keek wat sloeg en een beetje star. Ik zei, drinkst wat van mij? Ze zei, ik red mezelf wel, ik hoef geen neut van dij. Ik zeg, schudden, schudden, schudden met die kont. Schud het zaakje heen en weer met je rode mond. Hashtag ik koek, wees niet zo kwaad, met jou wil ik wat lol. Ik ben een beetje gek op tij, breng mijn hoofd op hol. Ik zeg schudden, schudden, ik zwit me uit de naad. Skiet maar op, is gezellig zo, anders is te laat. Ik zeg schudden, schudden, schudden met die kont. Schud het zaakje heen en weer met je rode mond. Hey! Willem doet ook al met. Ja, wat een genot om Ricky weer even te gast te hebben. Ricky, mooi dat je er even bent, jongen. Welkom. Dankjewel. Wat wie dit voor nummer? Wat gaat het door? Schudden. Schudden met de billen, hè? Nou, gewoon een kroegnummer. Een neef van mij, Sietse van Daal, de Mountain Matters, hè, die wat in de hardstyle zit, is MC. En die stuurde mij ooit eens een app. Hij zei, moest eens een keer wat anders gaan doen in het Leeuwarders. Even iets, nou ja, iets, iets, iets aparts. Dus hij schreef me in een paar regels. Schudden met die kont. Hè? Schud dat zaakje heen en weer met je rode mond. Daar heb ik toen zelf een verder de tekst helemaal opgeschreven. En het arrangement zelf bedacht. Nou, en dit is het resultaat. En in mijn 2019 heb ik hem al uitgebracht. Hebben een clip geschoten in Spanje. Ook met echte blote konten erin. Nou, dat is toch geweldig, of niet? Ja. Mooi team. Ja, dat was mijn eigen vriendin ook nog. Dat is helemaal mooi. Ja, omdat we geen echtscheidingen hebben, Willem. Nee. Nee, toch? Nee, maar het is prachtig. Hoe zit het met jou? Ja, nou ja, net zoals bij elke artiest, denk ik. Ik merk nou zelf wel, we zijn alweer wat aan het optreden. Maar ja, ik heb best wel een groot repertoire. En ja, je wil er nog wel eens een woord of een letter missen. Maar dat komt natuurlijk ook als je normaal elk weekend weg bent. En je doet het nou even 1 keer in de 3 of 1 keer in de 2 weken. En je bent een wenning even kwijt. Ja, dan moet je er toch wel weer even naar wennen. Oh, routine, hè? Nou, precies. Ik zei die gelukkig wel bij Cambuur weer op een stip. Ja, ze hebben me gebeld. Mooi niet? Ja. Dan ben ik er nog niet uit gedachten, nou wel. En dan heb ik nog de puntjes erbij. Ja, geweldig. Af en toe even met Henk even een hand schudden, even een praatje. Nee, prachtig. Ja, tuurlijk. Do hast in eigen bedriuw yntusken oprjochte, ek troch de corona, mar ûndertusken bist ek noch mei nije nûmers dwaande. Witst wat it is, ik ha de studio yn hûs, dus ik skriuw altyd. En ik skriuw earst altyd tekst en dan as ik gemotiveerd bin, dan ga ik meastal gelyk wol de studio yn. Mar ik ha it ek wolris sik yn de auto. En dan moat ik bijvoorbeeld, no weet ik veel, handel ophelje út it midden fan it land. En dan op myn spraakrecorder, dan, no ja, dan sing ik wolris in melody yn of in, ik bedenk it wol allegear sels. En dan werk ik it thús allemaal út. Moai man. Kinst noch ien nûmer dwaan? Welk nûmer en wêr giet it oer? No, dat giet eigenlik oer myn huidige freondin. Dêr bin ik al 12 jier by. En we hawwe wolris wat met fallen en opstaan, mar dat komt yn elke relaasje foar. Sa is it by iderien toch? No ja, sa is it ek. Mar ik denk, it is eigenlik in soart ballad. Ha ik ek sels bedacht, dit nûmer. En niet alleen tekst, mar ek de muzyk. De accordeon in dit geval is fan Jan Hazelaar. En, mar dat fyn ik wol in hiele, no, in hiel geweldige accordeonist. Mar de rest, dat hawwe we sels allegear yn myn kaset produsearre. Dus dat doch ik allegear sels. No ja, en ik merkte net al even, hè, yn de foarbeskouwing. Dat is in nûmer dy ha ik vandaag eigenlik best wol in pear kear repetearre. Mar it bliuwt wol pittich, want sa'n ding moatte je dreame. Hè? Mar goed, we gean ús bêst dwaan. Ik bin hiel benijd. Ik nim earst ôfskie fan jo thús. Want dit wie Noardewyn Live op dizze saterdeitejûn. It wurdt noch werhelle fannacht, moarn. It stiet noch op ynternet, www.youtube.com slash Noardewyn. Steane alle optredens op trouwens. En op de site fan Omrop Fryslân as podcast en natuerlik útstjoering mist. It lêste muzikale wurd is, en dat fyn ik ûntsettend leuk dit kear, oan Ricky dus. En dat moaie selsskreaune ferhaal en de muzyk dy't hy sels makket. Ooit kwam ik jou weer tegen, ik zag je heus wel staan. Het was zo lang geleden en nooit bij stilgestaan dat ik je ooit weer zou zien. Had jij dat dan met mij ook misschien? Mijn hart begint te zweven, omdat ik je weer ruik. Mijn ziel begon te beven, kreeg vlinders in mijn buik. Ik werd zo blij als een kind. Werd door jouw charme stekeblind. Waarom hou ik zo van jou? De bloemen zullen bloeien, je bent voor mij de ware vrouw. Onze liefde blijft maar groeien, want er is geen één moment. Als jij weer bij me bent, dat ik niet meer van je hou. Waarom hou ik zo van jou? Je kan alles met me doen, je bent de vrouw waar ik van hou. Ik doe alles voor die zoen en ik geniet van elk moment. Als jij weer bij me bent, daarom hou ik zo van jou. We zijn nu met z'n tweeën bij elkaar een hele tijd. Oh, we winnen grote zeeën. Nee, van jou krijg ik nooit spijt. We blijven samen voortaan. Oh, ik laat je never, nooit meer gaan. Waarom hou ik zo van jou? De bloemen zullen bloeien, je bent voor mij de ware vrouw. Onze liefde blijft maar groeien, want er is geen één moment. Als jij weer bij me bent, dat ik niet meer van je hou. Waarom hou ik zo van jou? Je kan alles met me doen, je bent de vrouw waar ik van hou. Ik doe alles voor die zoen en ik geniet van elk moment. Als jij weer bij me bent, daarom hou ik zo van jou. Waarom hou ik zo van jou? Je kan alles met me doen, je bent de vrouw waar ik van hou. Ik doe alles voor die zoen, want ik geniet van elk moment. Als jij weer bij me bent, daarom hou ik zo van jou. Ik geniet van elk moment als jij weer bij me bent. Daarom hou ik zo van jou.